Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, амма баъд. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Гертиден де, къардашлар, гьали биз гёрюп турабыз болуп турагъан затны. Багьалар гётериле деп, адамлар бек къыйналма башлагъан адамлар, гертиден де, багьалар гётерилген деп. Рызкъыны Аллагьдан къайры ким бере, къардашлар? Къуранда Аллагьу Таала оьзю айтып тура: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Валлагьу хайрур разикъин». Садакъаллагьул азим. Аллагьдыр дей гертиден де лап да яхшылар рызкъыны берегенлер. Аллагь рызкъыны бермей, дагъы ким бере, къардашлар? Оьзю Аллагьу Таала Къуранда да айта бизге, ва оьзю Аллагьдан биз китаплардан да гёребиз, къардашлар. Аллагьу Таала бизге айта: «Мен рызкъыны гьайын оьзюм этемен», — дей. Сизден бир гене бир ибадат. Ибадат боламы Аллагьгъа, къардашлар, биз гёргенимден багьалар гётерилгенине къыйналма башлаймысакъ? Аллагьны сёзлерине инанмайгъан болабызмы биз? Аллагь бизге сёз берген, бизге рызкъыны беремен деп. Къардашлар, билигиз, нече багьалар гётерилсе де, доллар 1000 манатгъа чыгъып къалса да, къардашлар, нече 1000-ге чыкъса да доллар, Аллагь берген чакъы бизге ашайбыз, Аллагь бермегенни биз, къардашлар, не этип къойсакъ да, бирге кёп, не бирге аз ашап болмайбыз, къардашлар. Шо учун мен сизге айтаман, тилевюм, ойлашыгъыз, къардашлар. Сбербанкларда къарагъыз, адамлар акъчаларын чече, башгъа да аны эте. Аллагь берген, биз бу дюньяда даим яшайбызмы биз, къардашлар? Учуп битеген дюнья. Мундан нече къыйналсакъ да биз, къыйын яшасакъ да, учуп битежек фана дюнья, къардашлар. Бите. Ахыры гележек муну. Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун, къардашлар. Барыбыз да биз Аллагьданбыз, Аллагьгъа къайтажакъбыз биз барыбыз да. Нече не болуп къалса да, къардашлар, не къыйынлыкъгъа гирсек де биз, биз бир де тарыкъ тюгюлбюз, къардашлар. Бусурман адам пашман болма бир де тарыкъ тюгюл. Нече не къыйынлыкълар гелсе де. Къыйынлыкълар гелеми? Аз-маз Аллагь бизин, къарагъыз, шунча Аллагь бизге рызкъыны ачгъан, аз зат Аллагь бизин къысгъанда, бир аз зат къысды Аллагь бизин, къарагъыз. Сынав берген бизге, бир аз зат къысып. Шо заманда да биз битди, биз болмайбыз чыдап. Аз зат сынав берди Аллагь, биз башладыкъ барыбыз да: «Ва, къыйын болажакъ, гьали не этейик, багьалар гётериле, не болажакъ бизге?» — деп, бар халкъ башын тута. Ва амма тек, къардашлар, биз гюнагь этеген заман неге биз башыбызны тутмайбыз? Бизин Есибиз, гьар гюн бизин уятагъан, гьар гюн бизге ашама аш береген Аллагьгъа, бизин Есибизге биз асси болдукъ, гюнагь этдик, Аллагьгъа тынгламадыкъ, айтгъанын этмедик Аллагьны деп, Аллагьгъа асси болгъан саялы къачан гёргенсиз шолай адамлар бары да башын тутуп шолай къыйналагъанны? Къачан гёргенсиз, къардашлар? Гертиден де, къардашлар, о бусурманман деп айтагъан адам, Аллагьгъа иман салгъан, юрегинде аз-маз сама иманы бар адам, гертиден де шолай этме тарыкъ тюгюл, къардашлар. Тийишли тюгюл бусурманлагъа, къардашлар, шо. Бусурманланы сыфатындан тюгюл къыйынлыкъ гелгенде къыйналагъан. Бусурманланы, иман салгъан, юрегинде аз-маз сама иманы бар адамланы сыфатларындан болуп токътай, гертиден де адам айтма тарыкъ: «Альгьамдулиллагь, бу Аллагьдан гелген, шуна, альгьамдулиллагь, Аллагьны кёмегинден шундан биз чыгъажакъбыз». Оьзю Къуранда да Аллагьу Таала айтып тура, маънасы, Аллагь бермей оьзю адам чыдап болмайгъан къыйынлыкъны, сынавну бермей адамгъа. Адам шону чыдап болмайгъан. Бизге Аллагь бергенми, сынаймы бизин шу гьали берген шу багьалар гётерилмекден? Биз шону чыдап болабыз. Значит, болабыз шону чыдап, иншааллагь. Аллагьны кёмегинден биз шону болабыз чыдап. Аллагь бизге биз чыдап болмайгъан затны бермей. Шону юрегибизге де сакълап, къардашлар, ач ятмайбыз. Альгьамдулиллагь. Ятма ерибиз бар. Бир зат да гьали де болмагъан, болмагъанда заранее, гьали бир зат да болмагъанда да паниканы да гётерип, къыйналып айланмагъа тарыкъ тюгюл, къардашлар. Яда болуп къалса да, не зат, даже если болса да, шо да Аллагьдан сынав. Аллагь буюрса, Аллагьны да юрегибизге салып, авзубуздан да зикруну тайдырмайлы, «Альгьамдулиллагь» деген, Аллагьгъа макътав берип, шо Аллагь бизге берген затгъа да шолай оьтгерсек шону, бизге Аллагь буюрса, Аллагьдан о гюнагьларыбыздан чайылмакъ болуп токътажакъ, къардашлар. Шонча да Аллагьу Таала бизин сюе, бизге къыйынлыкълар береми? Значит, Аллагь бизин сюе, гюнагьларыбыздан биз чайылгъанны. Неге тюгюл эсе, гёре, бизин гюнагьларыбыз кёп, къардашлар. Арты-алды ёкъ гюнагьларыбызны бизин. Олай болгъандан сонг бизге тарыкъ, къардашлар, гертиден де «Альгьамдулиллагь» деп айтмагъа. Къыйынлыкълар гелген саялы. О гьакъда, къардашлар, Аллагьгъа шюкюрню унутмагъыз. Яхшы кюйде ойлашыгъыз. Аллагь юрегигизге салып, бир де адам бусурман, муъмин болгъан сонг, Аллагьгъа иман салгъан сонг, пашман болма тарыкъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.